Nā, kua tīmata te Tāhuhu o te Mātauranga ki te whakamōhio atu ki ngā kura he aha wā rātou taumata rawa hou. He mea nui ngā taumata rawa nei, i te mea mā aua taumata rā e tohu e hia te pūtea ka whakapaua e te Tāhuhu o te Mātauranga ki tēnā kura, ki tēnā kura. I kōrero a Pere Wīhongi ki ngā kura e muia ana e te tamariki Māori i te rā nei. Kātahi te wiki rangirua mō ngā kura huri noa i te motu, engari anō mō ētahi atu. Kāre anō tā mātou tūnga kia tīni, kai te noho tonu ki te kotahi. Koinei te Kura Kaupapa Māori o Manurewa. Ko te nuinga o ngā whare o te wāhi nei he whare kāwanatanga, te pūtake o tēnā hua. Ahakoa he pae tahi noa iho, ko te otinga mai kei te takiwā o te 800 tāra ia tauira, ia tau. He uaua ki te hoko rauemi nā te mea kāre he rahi o nā rauemi Māori mō tēnei kura. Ko te nuinga o nā mahi o nā kaiako ko rātou kē kei te hanga i ā rātou rauemi. Ko te toha rite mō tētahi kura 300 tamariki, ka āhua 300 mano tāra ka tukuna ki ngā kura tuakoka. Heoi mō ngā kura whairawa, He 13,000 kē. 15 meneti noa iho te tawhiti ki te uru o Manurewa, ko te kura nei a Te Māra. Nā, he kura whairawa, he ai ki te Manatū Mātauranga, kei te pae 10. I would say that we have to think about the way we fund things. We, we can't just throw money at things. Not all of them are from a privileged background, a lot of them aren't. There's a big mixture and we just try to cater for everybody. O ngā kura 2,400 o te motu, he kotahi hautoru ka piki ake, he kotahi hautoru ka heke, ko te toenga ka noho tonu ki te pae ōrite. Mēnā kua piki te taumata o te kura, kua heke ōna pūtea kāwanatanga. Heoi anō rā te pātai mēnā rānei e whai hua ana tēnei rautaki. They're targeting those children most in need, those children who are most disadvantaged. So as you're rolling through, if you're moving up those deciles, you might miss out on those other aspects. We can do it with help from our parents and you know, just having a good community and great support from our staff. Nā te, nā te pakupaku o tēnei kura, ki ahau nei he āhua pai engari kai te hiahia tonu he moni hai whaka. Pakari ake i ngā akoako o ngā tamariki, mai ki te hoko rauemi hoki mō rātou. Kāore anō ngā utu kia mana, ka tae rā anō ki te Hongongoi o te tau 2016. Pere Wihongi, Te Karere.